Ivangeli ngokubhalwa kuMateyu ivesi yesibhozo. Yathi-ke inkoliso yezikwele yandlala izinto zayo endleleni. Baye abanye bexhuzula amasebe emithi bewandlala endleleni. Eli lizwi lenkosi, inkosi ehlala emazulwini, masiyethula kwale ndlela lapha. Tsumba mongameli wami, mandibulise kuwe, ndithi ndibulisa iphamsandi yonke ngendlela igama lomfeli wami uYesu Kristu. Amen. Andifuna ukuthembisa ke mzala, kodwa ke ndizawulizama ixesha. Ndizawulizama ixesha. Kodwa ke uba ndolisekele endleleni, funeke lithi ndithe lahla konke, surrender all. uYesu ungena apha eJerusalem emva kokwenza imimangaliso emikhulu okugqibela kwawo uvusa kwakhe uLazarus. So kugcwele apha ngabantu abazepastikeni izihlwele, they're there in anticipation, bazabe nethemba bebokuba bayambona into yoba ngumntu okwazi ukwenza, ngumphilisi lo. So womuntu unethemba, abanye bayamkopela, so bazozikhonvinsa uba ngumntu onjani nalo uwenza le imangaliso. So everybody lapha unaloo nto yoba afuna umazi. Kodwa apha yena uYesu Kristu ungena engqayiza apha, kodwa sazi nje into yokuba akasayiphuma apha esaphila ngokwamateyu 2019. This is a public challenge. uYesu Kristu apha uchallenge ukumkani bamaRoma, ingathi umkani uKhrisani ndimbone ngwesidisho zayikoko ukumkani ukatatisele echallenge into yoba ukumkani. Abanye proud apha kuthiwa abanye ndifuna si-underline abanye ngoba ndinowonke umntu ozakukhuthalela akwamkele ngovuyo. Abanye bayakunzalela. This is a sign of respect, a red carpet for uYesu Kristu. Into ebekelwa abantu abambalwa lotwenziwa. Kodwa ke abadala nantona ayibadala befundu amele ukolo. Siyazi noba yona bathiyela emhlabeni xa bakugumbe phela kwakuya nesikonto emhlabeni. Okwesibili, ithemba, limele ithemba. Okwesithathu, limele i-reconciliation, umulumaniso nokulalaniso. Okwokugqibela, amangoma esithi xa kuyinto yokwazini anike yephambi. Ngoku ke ithini le nto? These actions zabantu, masijonge ezi actions zaba bantu. Babenethemba kodwa bengamanzi ngoba bona babekukhutshwa kukumkani obungqongqo bamaRoma. Bebona uMesaya ozabaphula kweso sandla singqongqo, abuyisele glory to Israel, abuyisele kubantu bamayuda. Okwesibili, bengazibe njalo nje ngo-honor uYesu Kristu, offering him and respect i-authority yakhe, confirming i-authority kaYesu Kristu ngokwenza kwabo noko bengamqondi. Okwesithathu, peace and reconciliation. Babe-acknowledge uba lo yikumkani yosuku, le yikumkani yokholo. Sibona i-humility kaYesu Kristu apha engena ngedonki, engena ngedonki. Kodwa yena imission yakhe was different. Wayebafuna nokusindisa abalahlekileyo. Wayebafuna nokusindisa abalahlekileyo. Yiyo loo nto ubona into yokuba xa engena apha kazigwagwisi, akangeni ngaphosha, akangeni ngehashe, izinto zokulwa, ungena ngento ezibolileyo. Into ekhothani kodwa zikaKristu azikhawulelwa, funeka uzole xona izinto zikaKristu. Uza apha ezisuqobo, uzisa kwithemba, uzobona uthando lwathixo kubantu bakho. Kodwa aba bantu bona abanqaneli ukululeka. They were willing, no one better understand, to surrender all. Babona bafika basinethemba kubo. They were welcoming ngothando, uxolo, lekukholo olunzulu kuba balebona uba ungithixo na. Apha sibona servant leadership with humility. uYesu Kristu xa ngena ngale ndlela, a sign of humility. Okwesibili, apha ndifuna usibuza umbuzo into yoba thina xa sinenokwazi izikhonkco eziphezulu, God give the talents, do we use them for the benefit of others? Do we use them for our communities? Do we use them for ourselves? What kind of a person are you? Every seven ifuna kabuya uphuma kwepasika ungena emsebenzini wakho uzibuzumbuzo into yoba wena xa ukwamkela uYesu Kristu ngoba kubomi
Testament uthathe uba uye kuKristu ukukholile entendeni yesandla sakhe uyayazi indlela yakho themba kokhona okwesithathu simkhalela ngoVuyona uthi vuyani Nkosini uthando ungakunalo na omnye komnye okanye senabantu athangikwazi ujonga wayengeziyo ngo-1990 kodwa andisakwazi ukholeka kuthiwa apha beyond any circumstances ezisesayo bomntu ukamaxesha bazali bam uthi xa uthandaza zongena amen uthandaza zongena amen ufumanisa ingathi uthixo lakho omnandazinevelishe athi hayi mandinetsho no wathelo kasathana eseshona kuba uyathatha yesu uyathathala atsho masaba kodwa uthi sithathela kaxesha njengalapho uthixo uthathela kaxesha you need to be patient. Let him, into abangeliyo masalaye neyethu inqwelo neyakiyo simvumela ilawulo yethu uyatsho ngoJeremiya uthi for I know the plans I have for you declares the Lord, the plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and peace. Uyazi Kristu masingamtholi Mr. Fix-It. You want a relationship with us? Akaba Mr. Fix-It. Ma-relationship kutshani une-relationship nothixo umntana wethu ubonakala ngokwenza abonakala ngothetha abonakala ngokumbonakala umoya kathixo uyaphila ngaphakathi komntu wayingathi today into yoba masadopele ekhaleka kayesu Kristu ye-humility uyasiza into yoba mneke sishere uthando njengabazalwane enkosini. Let us relocate and reposition ourselves for the ministry and mission of God for the other side of it. Sizawukwazi uyenza ngantele kosakenda bethe sakenda khona uzawukwazi uyenza lento when you live your life in Jesus ukwenzela impilo yakhe ayimode ngendlela abona kumnene uzawukwazi ukuzilocate in this journey of being a Christian uba ithini injongo yakho yoba ungumntana kaKristu. What is your identity in Christ? Okwesibili uzawukwazi to change your mindset ngoba i-comfort zone iyasilungela sifuna uhlala e-comfort zone. No, xa unayo Kristu you align with God uthi yiguqule yamantana uyifanisile yeyakho masilahle umona lekasithowe izinto zesifiyo ukuzigwagwisa umona impilo masibezihamba sakhe sikaKristu uyakuthembisa uba sukoyinta kuhlale kwendawo kuyo uthi I'll never leave you nor forsake you athi Davide nokodwa hambe kulelo thuzi lokufa ayikoyila ngokunangweni. Xa sikhumbula lo mhla wayengumlanga eJerusalem uYesu Kristu nathi masikhuphe ezethinizwa sizandlale kuYesu Kristu with obedience inhliziyo zibeluthando and inhliziyo ezicommitted to serve not to be served. Inhliziyo ezikwazi ukuglorifya uThixo nasekuhlakalweni lapho sihamba khona nasemisebenzi yonke indawo uqhubeke sizokwazi ke ngoku sithi xa sikunema sicela inceba lakhe sisithi hosana hosana kuyosenyangweni sitsho sithembile ngethemba ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.
isahluko amashumi amabili anane lankolo wesithoba kukwamazwi afundeka lokho Hosana kuye unyaka makabongwe lowo uzayo egameni lenkosi mangabe besekulisiwe nguwo ophambi nawe wade wasulisela kodwa ke ngabeni ithamsanqa namnya awufakanga lapha ibhasi njengalona phelele andinaka ngesini no ngene unyaka ngaphambi nabantu benkhona Hosana kuye unyaka kaDavide makabongwe lo uzayo egameni lenkosi Likhona eli lokuba amanye ayokuhlangana eYerusalemu eye kwimbiyozo yokukhululwa ikaSirayeli eyikhulu uYesu ke uya lezo sigaba kabantoba ivangeli zonke ziyangqinelana njengokungena kukaYesu eYerusalemu nangona kulapho zinendawo ezahlukeneyo ngayo uYesu unyana kaThixo ungena eYerusalemu okokugqibela ephila xa engene akafani neziphathamela okanye izingxubakaxaka zelizwe zona zithi zondlalelwe i-red carpet nazo zonke izinto ezilungileyo ezingqalelwa zona kodwa yena uYesu kuba ethobekile wondlalelwa amahlaba akungena abantu bathi Hosana kuye unyana kaDavide makabongwe lo uzayo egameni lenkosi eli gama lithi Hosana yintetho yesiHebheru ethi sisindise nguwe yangathi aba bantu njengoba Yesu engena ayaqonda ukuba ziintsuku zakhe zokugqibela bathi kuye sisindise ngoku besitsho bekhumbula imisebenzi athe wayenza uYesu uzivusile ubaphilisile abagulayo ulapha nalambwele kwecikila sezidisayo ilapha nalantombazana yathi yachukumisa umqukumbelo wengubo kaYesu athi umculi wasekhaya weculo lamashumi amabili 230 athi ngimthanda umsindisi wami abe nevesi ethi wenzela mina uxolo phakathi kwami noThixo wami uYesu ke ngoku njengoba engena eYerusalemu ungena kokugqibela athi umbhali wezenzo incwadi isahluko sesine ivesi ye-12 kanjalo usindiso akukho okumbi ngoba akukho gama limbi esimlimisiweyo phezulu phakathi kwabantu esimele ukusindiswa ngayo athi ugcini wamabanjwa entolongweni evalele apho kuvalele khona koPawulos ngenxa yokushumayela usindiso olu lukaKristu bathi kuye athi kubo zinkosi
Ndingathini na ukuze ndisindiswe? Baphendule bathi, kholwa kuyo iNkosi uYesu Kristu ngosindiso. Njengokuba ngaba sibona ngamamele ilizwi lethu liyazamazama, kukho izinto ezingamxolisiyo nezingakwaziyo ukunyamezela uThixo. Kungoko kumele sisithi hosana kuye unyana kaDavide, makabonge lowo uzayo egameni leNkosi. Zininzi izinto nalapha kuthi uYesu athe wazenza. Bekungekho uxolo kwiindawo esihlala kuzo, kwiindawo esiphangela kuzo, nakwindawo esikhonza kuzo. Kodwa ke ngoku uYesu esendleleni engene eYerusalem egcwele izinto, masimbonge sithi hosana kuye unyana kaDavide, makabonge lowo uzayo egameni leNkosi. Sisitsho ngoko sizadlala iintliziyo zethu, ngoba njengoko uYesu engena, ungenela ukuzothatha iintliziyo ezahlukileyo nezigqobhokileyo. Athi ubawo uJohn Wesley xa eyibonile imisebenzi yosindiso kukaThixo, athi bonke bangasindiswa ngokudumeleleyo. Nathi ke makamele nazo imvana kaThixo ingena eYerusalem phambi kokuba iye kwiinkundla zamatyala. Kungoko kumele sisithi hosana kuye unyana kaDavide, makabongwe lowo uzayo egameni leNkosi. KaKrestu umrena. Amen.
ngoba ngifunde nsupa phambi kwami abantu bebebahlanu. The number 5, which means grace according to the Bible. So there's no need for me to preach. Go ndiyangena elizwi. Ilizwi lethu verse 19, chapter 19 kuLuka, ndizawufunda only verse 39 no verse 40. Isihloko ndaba sithi uYesu ungena eYerusalemu ekhwele iesile. Verse 39. Abathile baFarisi esihloleni apho bathi kuye, mfundisi, akhalimele abafundi bakho. Waphendula wathi, ndithi kuwe, ungathi kuthethwa aba unkaze abantu. Lilizwi lenkosi eli, ilizwi lenkosi livuka kumnyama ubaleke. Yanga inkosi ehlala emazulwini ngasikelela ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Sizamanyuka apha verse 40. Apha uthi uYesu, ndithi kuni, ungathi kuthethwa aba unkaze amatye. Apha abanye uYesu wahla entabeni yenquma yesihlwele. Wena wayibona inzali yibani kufanelekiso muntu. Kodwa phakathi kwesihlwele kukho abantu abebembonile uYesu nemisebenzi yakhe. Aba bantu bona they are living testimonies zemisebenzi kaYesu. Aba bantu ngaba bantu bebekhona ngezolo xa uYesu evusa uLazaro ekufeni, baza bawitness into yokubana kanti uYesu lo uyakwazi ukuyivusa into efile. Phakathi kwesihlwele kukho nabanye abantu abangabaFarisi, kukho abanganahanisi phakathi kwesihlwele, kuba kaloku bona bebehleli nje baphikisana nezinto ezenziwa nguYesu ngemisebenzi kaYesu. Kanti nalapha phakathi kwaba bantu kukho abantu abathe bona bebona eselila uYesu kwintaba yenquma, bavuya ngelizwi elikhulu ngoba kaloku bebebona into yokubana kuzabakho utshintsho ngoku apha eYerusalemu. Ngabantu aba ebesiya eYerusalemu bafike bangayedeli kwiPasika ngePasika, kuba kaloku kule ndawo ibiseyindawo yoshishino, umkile umoya kathi. Bathe abaFarisi xa besithi kuYesu, Yesu, thetha nabafundi bakho bathule, kuba kaloku bona bebefuna into yokuba bathule. Wabaphendula uYesu, kuba abantu ilibadla bebenempilo nenkohlakalo ngakuYesu. Waza waphendula uYesu wathi, ndithi kuwe, ungathi bona aba unkaze amatye. Apha ke amene eyona nto siyifundiswa nguLuka apha yinto yokuba amandla kaThixo agqitha konke ukukhona. Unako ukutshintsha imeko ngemeko esiphila phakathi kwazo kunye nezinto esiphila kuzo, kuba kaloku is only him. With him there's nothing impossible. Elake sijonge nje izinto zibe ntathu esifundiswa ngazo nguLuka nguYesu. Through Jesus Christ, God can restore us. We're serving a God of restoration. This is the God that we have seen. Ebebonakele noThixo ethetha ngabaphrofethi, uthethile kwincwadi
egameni lenkosi. Aba bantu bayaqonda ukuba kwisitafaneni zabebenazo ngoku bazikhulula. Yiyo yona le mikhanete nathi na-213 siqukele ezindaweni zezikhungo ngoba siyazi into yokubana sithi safika sothulela imithwalo yethu. Ubukhona uYesu onako ukusiristora ayothula imithwalo yethu. Babaqinisekile ukuba nangona sesifike epasikeni singakhululwa kodwa sibuyele sikwasezindaweni zethu ngoba okufikile uYesu zizawujika izinto. Nezethu ma-213 zisaza zijika. We stand in the God of transformation. Phakathi kwesikwale kukho umntana angazalwa khona owazalwa wavulwa amehlo ngqondo. Kukho izikhola ezavunjiswayo, kukho izithulu ezahayo. Ngoba kaloku uYesu lo unako ukwenza esingenakwenza thina. Onani kaloku naku umangaliso xa uYesu esithi onqangaza amanyela thina sikwazi amanyethelo. Asikwazi amanye enokwazi nokudumisa. Kodwa kuba yena nguye yedwa webambo, nguye yedwa namandla onokwenza esingenakwenza thina. Bonani kaloku nawe kwazi ukukohlula amanzi, kwakho amanzi anyukayo, kwakho amanzi ahlayo, kodwa ngokweyethu understanding into esiyaziyo amanzi ayehla kuphela. It's only his God. Ngoba ukhuluma uChapter 18 verse 27 izinto ezingenokwenza kubantu zinokwenzeka kuye uThixo kanti zisezojika izinto zethu. Okokugqibela, our God is a God of graciousness. It's only the mercy and the grace of God that is sufficient for us. Ubelapho uYesu for 3 years. Abamazanga, abavanga, abamqonda, abatshintsha. Kodwa ngalowo mzuzu ephakathi kwabo bayabona izinto kodwa basakwazi ukubambelela kumthetho ongqingqwa. Although uYohane ebesibonisile ku-chapter 1 ukuthi uLizwi wabanyama wahlala phakathi kwethu sakubona ubuKatholiku bakhe. Kodwa asikuboni ncam ngenxa yento yokubana sona imihla ngemihla, sona ngokucinga, sona ngokuthetha, sona nangokwenza. Kodwa afike noThixo angasiphanisheli ukwenza kwethu. Kodwa yena ngothando lwakhe olugqitha konke ukuqonda akwazi ukusinika ubomi obungasifanele, akwazi ukusithanda. Kuba kaloku ngokukaLuka 19 verse 10 unyana womntu weza ufuna nokusindisa okulahlekileyo othina. So thina ke thina ukuze sihlale kwenceba lixesha lokuthandaza, lixesha lofasta, lixesha lokuba you give to the needy people. Ngoba ngolo hlobo uyabe wenza njalo uzalisekisa umthetho kaThixo. Rhamente indlela ngezimbini futhi zishushu zombili. Ayikho digidigi phakathi kwazo zombili. It's either you are for Jesus or you are against Jesus. Ithini ke le nto ukuthi leyo ithi this is the time to make a choice. Make it when you see time. Choose wisely. Now yes, masiphumele ngokufanele sihambe siyokhangela abantu elizweni sibaxelele ngoYesu osindisayo ngoba utshilo kaloku yena uWesley kwimanifesto yakhe i-principle, the best principle yakhe is a call for social justice. Abantu bangakusindiswa, abantu bangasindiswa. Rhamente yakwa-213 masiphume kwii-comfort zones zethu. Lifikile ixesha loba let us relocate and reposition ourselves with Jesus Christ khona ukuze sihambe emanyathelweni akhe ngoba akukho Oh,